Assalamualaikum. Yari na sa binta Rasul ampay ni nakawaktul. Ya mauduan paghula-hula. Salam mga kakasih lapal pangukab. Daing halawm atay ampa imisab. Magmaap man kamu imya magad. Daing harimba pada irah sampai pahigad. Pahigad sindaplakan pakalayuan. Tarasul na tahala maap dakuman. Hawak tubihayaun sampai donghayan. Di malawain binhi sin kamaasan. Binhi sin kamaasan lamud nari. Paghula-hula sin kita usug babae. Biat sin kamaasan hadwa ini. Inrukun hambukun magliasahi. Deng hababai pausug maglasalasa. Sabab bangyan usulun hambuuk ginhawa. Daingkan apu Adam iban hiyawa. Sila nabiat muna sin Tuhan Allah. Us na inbiat waktu limabay. Kita usog nangaku tib-tib kamatay. Babae magpasawa sin laumbay. Bang ahuton na anak sila inaway. Paghula-hula mahunit bang tataliun. Sibu usog babae magkainakon. Deng naman pag-usaha iwan makaun. Sigpit pakasanyangan mag-unong-un. Asal in magtiaun aun insaga. Di magbatok liupian maghiluhala. Bang babae duwalan lataway bidda. Maabot kaw suknaan mang laka-laka. Bukun pagbahasahun ang paliali. Asal inbang sa nila karya sali. Di saan kasabutan tungod babae. Abugho makalaglag misan pajuri. Pagkasindiwalan suway ayun. Umakal bata-bata magkudum-kudum. Bang muyan kabatukan di kau malaw. Misan magpatay ko to duma mag-unong. Ag-unong na naglukay naggimbahigad. Nagbulan sampay tahun nakapag-agad. Misan pauno sigpit nagluko ligad. Naabot na kaanak buko nabadbad. Nabadbad na in anak silain ganti. Bang ibarat tianum aun na binhi. Sabab in kita ini mawa datoy. Anak na in magda sugpat kabuhi. Angkan inhipa kita iban hibiat. Kaulpil marayaw lakutabiat. Ilmu mabut pa dunya dagpak akhirat. Patumtuman liabayan sin nagpamangkat. Nagpamangkat na kauna sampai pa ini. Malaas na in dunya mga kakasi. Bukun sa in kamo nagpalabi-labi. Hinangun panumtuman usog babae. Panumtuman dakuman labay tarasul. Hamang huling bata kalu umrul. Bilang manusia umat sin rasul. Hitokbal tapatuhan in magsarang sukul. In mahuli wabado wassalam.